Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 20 tarík August mac 2025, budbaror hóborot máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolor. Janta militeri sorkare Cópiyo cóorot máze terrorist Mog bagi ere dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol estemal goríyore hámla ókkol goríyore zar. State ot máze táki giyé de Rohingya ókkol Bangladecot máze gólibar borderot máze entezarot. Terrorist Mog bagi er elan RIMO r diyan kemp lot faiye buli hoiyóre Mondu cóorot. Human Rights Group or dabi, Bormar janta militerir sorkaror uddúni terrorist Mog bagi e Rohingya ókkolore zulum ottasar goríyore giyé de inninor sáza diyóre zaibar. Hóboror kúlasa. Bormar janta militerir sorkare terrorist Mog bagi e kobza goijjé de 14 wán town inninore 90 dinor bútore lei félaibo buli hoiyóre declare gorí diyé de mutafek héndilla e janta militerir sorkare Cópiyo cóorot máze terrorist Mog bagi e kobza goijjíl de fara ókkol ekkán ekkánore héndilla fanir laine, héndilla meçir laine, háwair laine hámla ókkol becá beci dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol estemal goríyore zadde héndilla yó asé. Héndilla Cópiyo cóoror Lipka Mong fara, Minte Tong fara, Nemfe Tong farat máze héndilla terrorist Mog bagi e dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol estemal goríyore héndilla meçir laine yó becá beci militeri ókkol góliyore héndilla terrorist Mog bagi er kemp ókkolore dóngco gorí félar buli hoiyóre hóborot máze lekíyore aiccé de yó asé. Terrorist Mog bagi er 32 nombor Police Battalion Nafe Tong farat uddúni Minten Tong farat máze accíl de inninore terrorist Mog bagi e furafuri bafe dóngco gorí félai faijjé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla aró lekíyore aiccé de óilde 10 cánor uore terrorist Mog bagi ettún ei kobza goijjé de town inninore lei félaibolla fanir laine trip ókkol Saituye cóoror tún ruwana diyé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. State ot máze janta militeri sorkare terrorist Mog bagi e 14 wán town kobza goijjé de inninore lei félaibolla buli hoiyóre 19 din cómo diyé de e mutafek héndilla janta militeri sorkare uddúni terrorist Mog bagi e héndilla zaga bozagat máze larái ókkol goríyore zadde ennanor zoriya uddúni héndilla ar Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ókkol loiyóre terrorist Mog bagi e loiyóre zaga bozagat máze héndilla mukabela ókkol óiyore zadde ennanor zoriya héndilla Arkan State ot máze kissú tágil goi de Rohingya ókkol héndilla 300 ya 400 foijjontoni e Bormar Laldip tiyat máze aiyóre héndilla Bangladecor ekule góliballá entezarot asé buli hoiyóre Bangladecor Daily Star News ot máze lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla Bangladecor sorkaror torfóttun e notun aiyér de Rohingya ókkolore kanuni bafe góliballá sorkare aij foijjontoni honó ezazot ókkol diyóre no aiyé de ennanor zoriya e Rohingya ókkol zetará niki ei Mondu ar Busidong Rasidong cóorot máze janta militerir sorkare háwai jahásor hámla goríyore zadde ei inottún basibálla aái zaito sar ei itarare Bangladecor borderore koros goríyore Bangladecot góliballá sorkarottún ezazot diyóre no aiyé de ennanor zoriya ar sorkare borderore becá beci mozbut goríyore lakonor zoriya ei itara Bangladecor ekule góli no farer buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. Terrorist Mog bagi e Mondu cóoror Boddil farat máze héndilla hóraf manúic asé buli hoiyóre e furan farat máze góliyore héndilla gór ókkolot máze uddúni fura fara agagura ar mura ókkolot máze ei terrorist Mog bagi e saik goríyore zadde ottót máze Musolmanor hátiyar dóijje de party RIM or diyan kemore lottai buli hoiyóre terrorist Mog bagi AA r hóbor hóde channel ókkolot mazé lekíyore asé. Hákiki ei terrorist Mog bagi AA r hóbor hóde channel ókkol zennín asé inine óiya noiya hóbor ókkol tulé de éçe bútore endila hodún channel e inine hóbor ennán tulé de ennán hoddúr sóiyi ar sóiyi no ennán confirm bafe honó hóborot mazé lekíyore asé diyo nai. Héndila terrorist Mog bagi AA r hóbor hóde channel inninot mazé aró lekíyore asé de ítara RIM or ancthuwa memborore dóriyore héndila ítarattún sair zura uniform faiye, fañssán bel faiye, uggúa pistol, tinnúa gulir dana, uggúa mine, uggúa mine trigger buli hoiyóre ostoro, sairgúa no voltage ola battery, dui coil tar, uggúa mobile faiye buli hoiyóre lekíyore asé diyo asé. Hás goríyore ei terrorist Mog bagi AA r hóbor hóde channel inninot mazé aró lekíyore asé de ei innin óilde ARSA, RIM ar usur héndila malamal buli hoiyóre ei Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolore noiya elzam ókkol lagaiyóre aiyé diyo asé. Hóboror kúlasa. Bormar junta militaryr sorkare terrorist Mog bagi AA kobza goijjé de 14wán town inninore 90 dinor bútore lefélaibo buli hoiyóre declare gorí diyé de mutafek héndila e junta militaryr sorkare Cópiyo cóorot mazé terrorist Mog bagi AA kobza goijjíl de fara ókkol ekkán ekkánore héndila fanir laine, héndila meçir laine, háwair laine, hámla ókkol becá beci dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol estemal goríyore zadde héndila yó asé. Héndila Cópiyo cóoror Lipka Mong fara, Minte Tong fara, Nimfe Tong farat mazé héndila terrorist Mog bagi AA dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol estemal goríyore héndila meçir laine yó becá beci military ókkol goliyore héndila terrorist Mog bagi AA r kemp ókkolore dóngco gorí félar buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore asé diyo asé. Terrorist Mog bagi AA r 32 nombor Police Battalion Nafe Tong farat oddoni Minten Tong farat mazé accíl de inninore terrorist Mog bagi AA furafuri bafe dóngco gorí félai faijje buli hoiyóre yó lekíyore asé diyo asé. Héndila aró lekíyore asé de óilde doccánor uore terrorist Mog bagi AA ttún ei kobza goijjé de town inninore lefélaibolla fanir laine ship ókkol Saittuye cóoror híntun rowana diyé buli hoiyóre yó lekíyore asé diyo asé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.